Hallo a wëllkomm zu eisem siwenten Dag op eiser Rees an Island. De Moie si mer zu Egilsstaðir fortgefuer a mir fuere lo a Richtung Mývatn, wou mer den Owend schlofen. A wat eis op eisem Wee fir dohinner erwaart, gesitt der gläich. Et ass esou herrlech roueg hei. Hei gesäit ee wat mir heiansdo musse maache fir eng Foto ze kréien. Wéi de Ben et grad hei am Hannergrond mécht, hie klëmmt iwwert eng Baach. De lénke Fouss ass scho mol gutt naass, geet viru mat dem rietsen. Oh, wäert deen do Steen een halen? Ech weess et nach net. Ah, perfekt. An elo ass de Fouss ganz naass, wéi mer gesinn. Sou, mir si grad ënnerwee bei e puer Waasserfäll, ënner anerem den Dettifoss an de Selfoss. D'Sarah fiert an mir hunn eng relativ impressionant Landschaft grad dobaussen. Gesäit e bëssen aus, wéi wa mer op engem anere Planet ënnerwee wieren. Um Mound! Mir si lo nach vläicht 100 Meter vum Dettifoss entfernt an esou gesäit et aus. Wëss nach net wat eis erwäert, si scho gespaant. Gesäit ee schonn den Damp, dat ass also d'Waasser wat sech eropsprotzt. Ech stinn uewen iwwert dem Selfoss, ee risege Floss, direkt virum Dettifoss eigentlech. An hei gëtt esou vill Bulli erofgeschwemmt all Joer, dass den Dettifoss, deen hei hannendru kënnt, ëm all Joer ee ganze Meter zréck geet. Dat heescht, iergendwann enker wäert deen esou bis erop hei kommen. Dat dauert natierlech nach eng jett Joren dann. Mir si jo kuerz erausgeklomm fir hei e puer Fotoen ze der Landschaft ze maachen a bëssen ze filmen hei. A mir hunn hei um Parking och nach esou ee klengen Truck fonnt, esou ee Mercedes. Mat deem fiert een duerch d'Hochland. Dat si Pneuen, mat deem kritt een dat hin. Eppes anescht wéi eise klenge VW dee mer hunn. Kuckt iech dat un, risegrouss. Ech waarden hei op d'Leit, ech weess net wat se maachen. Mir huelen iergendeppes aus dem Auto raus oder sou. Hu mer alles? Wat ess du dann do Leckeres, Sarah? Eng Muert. Sou, mir si grad hei zu Namaskar. Hei gouf virun enger Zäit gouf hei Schwefel ofgebaut, deen dann an Europa verkaaft gouf fir d'Schiesspulverproduktioun. Deementsprechend no Schwefel richt et dann eben och hei. Wéi ee gesäit, dat hei, dat Daach net nëmmen, mä ass och nach relativ. A mat den islännesche Päerd am Hannergrond géing ech soen, war et dat dann och fir haut. Ech hoffen de Video huet iech gefall an bis muer.